Rusiye mahkemesi Bağçasaraydaki Hizb ut-Tahrir davası mabüsleriniñ ükmüni çıqardı. Enver Mamutovğa şiddetli tertipteki koloniyada 17 yılğa qalacağına üküm çıqarıldı. Rustem Abiltarov, Remzi Memetov ve Zevri Abseitov ise şiddetli tertipteki koloniyada 9 yılğa qalacaqlarına maküm etildi. Episi dörtü terrorcılıqta qabaatlanıla. Kreml mabüslerine qoltutmaq içün Rostov mahkemesiniñ binası yanında adamlar toplaştı. Tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Rostov mahkemesiniñ binası yanında qırımtatarlar toplaşa. Bu yerde FSB qanunsız sürette terrorcılıqta qabaatlanğan dört Bağçasaray sakinine üküm çıqardı. Siyasiy mabüslerge qol tutmaq içün yarımadadan yüzge qadar qırımtatar keldi. Если в такое время Böyle zor vaqıtta bir-birimizge qol tutmalımız. Bizim balalarımızğa qarşı büyük adaletsizlik yapıla. Mahkeme oturışınıñ vaqtı bir saatten az devam etti. Qabaatlanğanlarnıñ üçü şiddetli tertipteki koloniyada 9 yılğa qalacaqlarında maküm etildi. Enver Mamutovğa ise şiddetli tertipteki koloniyada 17 yılğa qalacağına üküm çıqarıldı. Их обвинили Olarnı eki maddege köre qabaatlı tanıdılar. Bu Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak ve devrim etken ıntıluv. Advokatlarnıñ fikirince üküm qanunsız ve esassız. Endi istinaf şikâyetini azırlaylar ve mahkeme ükmü berilecegini bekleyler. Неизвестно, когда его Ne vaqıt berilecegi belli degil. 10 kün keçken soñ da poçtanen yollarlar. Rostov-na-Donudaki Ukraina baş konsullığınıñ reberi üküm qırımlılarğa basqılarnıñ devam olğanını dedi. Мы уверены в том, что Eminmiz, böyle kibi qararğa alâqadar olğan er kes aqqı soñu cezalanacaq. Ukraina bunı cevapsız qaldırmaz. Siyasiy mabüslerniñ aqrabaları mahkemeniñ böyle kibi qararı beklenilgen olğanını dediler. Ждать Başqa bir qarar ya da netice beklemege manasız edi, çünki cinayetçilerni qıdırmaylar, olarnı özleri belgileyler. Keçken mahkeme oturışuvında Remzi Memetov, Rustem Abiltarov, Enver Mamutov ve Zevri Abseitov öz qabaatını tanımağanlarını bildirgen ediler. Er birisi bu davanıñ siyasiy olğanına diqqat etti. Qanunsız qabaatlanğan musulman qırımtatarlarğa qol tutmaq içün içtimaiy ağlarda "Musulmanlar terrorcılar degil" adlı fleşmob teşkil etildi. Bütün işğal etilgen yarımada sakinleri öz birdemligini köstermek içün fotoresimlerini yerleştire. 2016 senesi mayısnıñ 12-sinde Bağçasarayda Rusiye telükesizlik hadimleri musulmanlar qırımtatarlarnıñ evleri ve yerli qavehanede bir sıra tintüvler keçirildi. Neticede Bağçasaraynıñ dört sakini Zevri Abseitov, Remzi Memetov, Rustem Abiltarov ve Enver Mamutov tutuldı. Olar Rusiye terrorcı dep tanıldı. Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkenlerde qabaatlanıldı.